Oh. Yeah. Eva. Ma, what's wrong? Eva, come. Ya ma bi owo na. Eva. Ẹ o, ne ke lo vbe diẹn. Ọ kpa ipalọ wẹ. Ma ju dẹdẹ vbe ọ ghi visitor. Bẹni vbe sùn. Ọ fo wo nene. Ọ na gie Jesus na, ọ de Jesus na ya ọ ne jẹn. Ọ ma mu ẹre ne wẹ do relax wọn na. Ẹ na wa rre imina gie avan gie owo na. Imina ne ẹdẹ imina, ka sẹ ka ẹdẹ ma ne. Vbene nian, ma wo mẹ. Oh, okay. Ẹni ya mina, mina. Ẹdẹdẹ ma ye. Imina. Ẹdẹdẹ. Gie avan gie owo na. Ye vbe ko khian na mẹ. Iye Favour girl, Joseph the dreamer. Baba, I want to say me, I mean, I know. Mama Saluwa. Hey, Mama, nothing dey happen, na dream. Mama, Favour no ye. Ẹni ya mina mẹ. Ẹdẹdẹ ma ye. Nothing dey happen. Hey, Jimmy now. Ah, baby. Iwosagie, Osagie lẹtẹgie. Alimo nọ rhiẹnrhiẹn rre emwa. Osagie, Osagie lẹtẹgie. Wa da Alimo na ya ọghe egbe vbe ovẹn. Wa da Alimo. Wa da Alimo. Wa da Alimo na rhiẹnrhiẹn. Ẹ tu dia Alimo. But sokpan nene Alimo gbẹn so, ẹ rhiẹnrhiẹn tẹn mwẹ. Ọ i the problem na ye vbọ. Epa, amẹ wa rọ na, amẹ rọ yọ nẹ. Ọ bẹ vbe nọ vbo ẹ. You are very sure? Ẹ, ọ wa vbe. Zero 200 naira. Ẹ ke na kpalọ ni, gualọ emwi viọ yi. Epa, I mwẹ lẹlọ, mẹ wa. Vbe a ghi a ghi wẹ na. Ọmọ, epa, ide, ide. Epa, ghẹ dẹ gbe iye ye gu. Urene. It's all right, koyo. 500 naira. Na vbe kpa ya do yọ. Koyo. Dọmọ sa. All right. Epa, igho. Okay. Wẹ sẹ. Epa, gẹghẹ rrọọ. Iya, wẹ tell to gie gbe tẹmwẹ. Wẹ Moses era, mẹ na miẹn wẹ a gie ghẹ. U nọ wẹ vbọ wi mẹ. Ya, ya. Koyo. Wa na miẹn ghẹ Alimo wẹ khian na. Epa, te I ya sustain. A rhie evbare, a gualọ igho. Party wẹ. Emẹsiọn ẹre. Ah, that's a fine name for a fine girl. Wẹ sẹ. Koyo. Wọn mọ dọ nẹ. Epa, ma miẹn nọ ve, a ma wẹ ta khan sa. Sabọ a gia miẹn emwi dan. Vbe ya wẹ egbe vbe ẹghẹ na. Imẹ a wa. Epa, ọdọ gbe, vbene emwi wa kaka sẹ na. A ghi biẹ ne ọ i rhie okhuo ẹghẹ na, epa. Epa. A i miẹn ọmwa ọkpa na wẹ ọdọn, wẹ ma rẹn mẹ dẹ, u ghe wa wa. Ọnii ọ wa ya ye, ọnii ọ wa wa ya ye. Ọnii ebo na wa tie love at first sight. Ẹdẹ na danmwẹ miẹn Eve. Ẹdẹ ne ọ wẹ ọvbokhan, ọ na rhie la owa. Wẹ a unu wẹ rẹn deghẹ imẹ serious, a wo unu rẹn deghẹ ima serious, ye number wẹ. You know, sẹ maybe da miẹn wẹ, vbe ne ima da miẹn wẹ a ye. No, why dey serious, dey ma serious? You know what? I know, I know. Just try me. Just try me. Ọma, 090. 090. 67. 44. 25. Epa, de 10 da e. Okay. Koyọ, koyọ. Mẹ a tie wẹ, ma understand? Ya tie wẹ. Wẹ sẹ. Ma koyọ. Wẹ sẹ vbe a gẹghẹ ne u ya mẹ na. Oh, a da, e da suẹn ni, ah. Ma understand? Ama. Koyọ. Ma vbene I kha ni ban. Ya tie wẹ. Epa, ya tie mẹ vbe asọn. Ya wo wẹ fi owa nọ, mọ ka wọn wẹ. Wẹ sẹ. Koyọ. Koyọ. Eh? Such a fine girl. Epa khian zẹ. Koyọ. Yọ gbọdẹ nọ Moses sẹ. Koyọ. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, ne a te durrie. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, iwe ne a te durrie. Mẹ ma ghi rẹn o. Dọmọ Salamogun. Iran vbiẹ ẹre. Ọma, ya tie wẹ werriegbe. Wa vbe mọ mi do vba. Oh, yeah. Oh, this one is my spare car. The other one, we didn't have better ground. That's what I'm saying. Last year, huh? Cool. A vbe te vbe khẹ, ẹghẹ gberra ẹghẹ ne iran ya rre nẹ. Etuẹn. Iran yi igho. Iran yi igho. Iran ya khian lemo. Alemo. Iya. Wa bọ khian. Ẹ o, wa na miẹn wẹ ghe ya wẹ khian lemo wẹ fo ẹ. Mẹ, yọ ka kpa na ya khian nẹ, wẹ ni khian na. Ẹ tu ẹ gha rẹ keghe. Ọ ni sẹ imọ ru mi. Pardon, Wa koyọ. Your brother. Alemo ya khin. Ẹ ma khian. Ma miẹn vbe mẹ a lu wọn mẹ, ma vbe mẹ te vbe ya gili zẹ. Ne ọ yi ma do ẹki na, ne imẹ ra ma ye. So sad. Imẹ miẹn na ya ra. Ẹ gha lemo a rre ma vbe khin. Ẹ gha otiẹn a rre ma vbe khin. Ẹghẹ ne ọ rhirhi ya rre ma khin. So sad. Erha rhie iyuẹ vbo? Iran wulo nẹ. Oh my God. Wẹ dẹ vbe to vbe rre uwu iran. So sad. It's all right, huh? No? Everything will be fine. Etin ra vbe etin iyuẹ vbo? Iran rre igue vbe odọ. Igue vbe odọ nẹ? Oh, te erha mwẹ ne ọ diẹn da tie fo gban. I see. Koyo. Guess what? Okay. Uwẹ a rhie imẹ a rrie igue vbe odọ. Ke a ya mu igho ye uwẹ. Ẹmwata. Ha, wẹ sẹ, wẹ sẹ, uyi ne u mu yọ mwẹ egbe na, wẹ sẹ. Before mẹ ke a die emwa na, mẹ ta ye khin mẹ. Ma miẹn vbene I wa be wẹ that first day ni. Vbe khu wẹ a lemo wẹ a khian, but mẹ i ru wẹ, ọ na ye ukpa va vbe so, twinkle little star. You understand? Wẹ sẹ, otọ to gie egbe. No, I'm serious, I'm serious. Koyo. Wẹ sẹ. Ah, before I go, ọ ma kẹkẹ ni wa gba vberriọ. Etuẹn ni ma tian nẹ. Adeduwa. Ma. Eloki. Wa eva la. Ah, I khian kpa na wẹ kẹkẹ ni, ni miẹn uwa. Ma, ah, wẹ miẹn ọna. Vbene wẹ vbe ye na, kẹkẹ wẹ, ah, wẹ vbe dọ wẹ vbe ye mẹ dia. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. So, vbene I ta ma, ah, ma yi, ma ta. Ẹ o, ma kẹkẹ ni kpa vberriọ. Ọ kẹkẹ ni, ah. Ọ kẹkẹ ni, ah. No, na, I want number one. Ọna vbe sẹ, ne u rhie mẹ dẹrẹ, mẹ vbe lu ẹre. Ẹ o, ẹ o, ma wẹ dọni. Ye de orhiọn. Favour. Ma. Wa rrie? Vbe u rrie? Ẹ wẹ na mu egbe igbe a gẹ na mu ẹkpa if you no come back na. Favour. Ma. Dẹdẹ ne uwẹ suẹn na. Iye te wa suẹn na. Favour. Ma. Ọmọ abuwọ de na de nọ kuwẹ, nọ ke kuwẹ de nọ. I ma need advice from anybody. Ke wẹ mi aro. Ye, ọ ma ọ kha nọ wo. Ugbẹn vbe wẹ wẹ Osagie ọre, ne I ghẹ Osagie. Ẹvbo ya fẹ gha ro na wẹ wa ghi la wọdọ nẹ. Ọ kẹ ne iran na mu iro wọdọ. Wẹ kha miẹn wẹ iro wọdọ ye, ne I gualọ okpia vbe ne ọ mu mwẹ. Erriọ ra o, erriọ ji nọ wẹ hẹ. Akpọnmwẹ Osanobua ọta wẹ erriọ ra. U gele rẹn wẹ te ọ ra. Ẹwẹ na ye wẹ igbe a gia na, ọ na mu ẹkpo, ọ khian khuẹ. Favour. Ma. Favour. Ma. Favour. Ma. Ẹ o je. Iyọ ta ko mọ na, na ru ọkọ na. Ma gbada yọ. Vbene u jọ, ugbo ma ra pa nu jọ, ni mu jọ. Ẹ ka na mẹ dọ. Wọ́n ní kú yọ wa. Ẹ o. Ẹhẹn. Ọmọ kha vbe nọ wo. Oluzẹ amuzẹ yi, ọmọ na tie. Wa odizẹ, wa odizẹ, ẹ nọ khian. Wọ́n kha gbọn. Ẹ wẹ khẹ na ya khian gbe uwẹ na. Kabọ. Favour. Kabọ je. Ọmọ ni mẹ biẹ na khin na. Mẹ nọ je. Favour. It's time for me to start a new life. By giving myself a new look. Ọmọ ni mẹ biẹ na khin na. Favour. Je. Iwo. Jesu nọ bu. Ọmọ ni mẹ biẹ wa na khin na. Favour, wẹ ne gbe tu aja wọ vbe. Ọ ma je ra rre. Ẹ na ka sẹtin gbe ọdia nọ rrie, ẹ tu ma rẹn. Ọ ke wọ rre. Vbene ọ ye na, I na wẹ ya tama ruẹ. Owa ni, tenant ne ọ rre odukhunmwu ọ rrọọ, ẹvbo ne ọ answer, I sure wẹ ya rhie notice nẹ, ọ ghi a tua gbe. Iye, that's when you know, take away her side, kpori. Kọ, ya si wo wa ni. Kọ wa. Iye, iye. Iye. Wo de ma bu. Iran dẹ ma ye, baba. Emwi ne ọ wa sunu vbe uwu ima, I ma vbene iran khian ẹre. Iye, I wa rhie emwi ye otọ, I miẹn ọẹn. I vbe khuiro, ẹ i te vbe kie ẹkhu ye otọ. Ma wa owa mu kpa ẹkan, ọ gba rre owa. Ọ ma vbe rrọọ, iran nọ wẹ irẹn ma miẹn ọẹn. Wa do sẹ egbe owiẹ na. Igho ni wa rhie ye uwu table, I ma wẹ egbe ya ọmọ ẹkan. De ivbi ọ ghi gu mwẹ rre owa o, I ma rẹn. Ẹre na ke sunu ye. Vbene ọ ya rre emwi orhiọn, I khian kpa ye. Rhunmwuda ọmwa i vbe mu imẹ. De ivbi ọ gu ima vbe owa mwẹ rre owa, I ma rẹn. Ya rhie emwi ye otọ, I miẹn ọẹn. Ẹtọ ni, ọ ma i sẹ vberriọ. Wa ghi rhie, a wa owa wẹ nọ. U mwẹ eke ne u rhie vbe mwẹ. Wẹ, Give me, Baba. One thing I can understand is, you know, na ria mi. You understand? Nene avbe igho ne uwẹ complain na wa rhie emwi ye otọ miẹn. Ugbẹn so agbobọ vbe ya rhie lẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ, Baba, na wa lu ghẹ. Ugbẹn so na ya agbobọ rhie emwi. Ẹdọkpa vbe rre vbe gualọ emwi sẹ evba. Mẹ ma miẹn ọna ke do a dee. Like, ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, I na ya agbobọ rhie igho eso, I na accuse. After 3 months, I ke do miẹn ọẹn. You understand? After good 3 months. Baba, na lu ghẹ. Na lu ghẹ. Mama, ovbi mwẹ. Emwi ne ọ sunu, wa eva kpa ru owa nene. Baba. Ya tie owa. Ya tie. Ne I vbe khama ẹn, vbe te vbene uwẹ ya gu mwẹ guan na. Ọ miẹn eke na vbene a khian ẹre. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha vbe kẹ ẹgbẹe so, ọ ma vbe rhie ni sẹ na ya kie uwu owa ni. I ma rẹn. Ma vbe te rrọọ, ma vbe fa kpa gba ru owa. Erha mwẹ ke do wu, ọ wẹ orhunmwu eva gha ru owa, ẹrhunmwu gha wia. Wẹ gha dobọ a siẹn uwẹ ma nẹ, mẹ na vbe a siẹn. Wẹ dobọ uwẹ ne ọ ma nẹ, uwẹ u ma nẹ. Ma nẹ. Ma tie owa. Wẹ sẹ, baba. Wọn. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ, baba. Ivẹ, wẹ vbe ne I na mwẹ ta na. Ọghe wa kpa, wa kpa ni. Ọni wa khian ọni orhiọn rre. Ta owa, owa wẹ u ye. Ẹnu aro iyo. Baba, ye la owa gualọ emwi kan ẹmwẹ na o. Italẹ ne erha ni. Ẹgbokhuo. Ẹ tẹlẹ fiẹfiẹ ma. Ẹyẹn ne ọ rre owa te sẹ ọmwa. Ahan, nene, ọdọ ẹvbo, ọdọ ẹvbo wa. Imẹ ẹvbo ye owa ghẹ, lọghọ na mu. Baba, baba, mu ye owa nẹ. Tie ẹre ne u bọ ude. Ọna vbe ọgba biẹ, ọna vbe ọgba bọ ude. Bọ ude. A i gba bọ dee. Egbe vbe wẹ mẹ ne ọ da kpẹ na. Erha erha, iye erha. Ọ na fua kere, eo, okhuo ne ọ ka ọkpa, ne a ghi vbe zẹ ọse na, ẹghẹ ne ọ gha vbe ya rẹn nian, ẹtọ khian ghi vbe kpa. Eo! Osanobua, vbene a huẹn efa na mu otiẹn. Ọ ma, deghẹ erriọ vbe nọ, I mu emwi hia Osanobua. Sokpan, I ma te ye use gie ọmwa, rhunmwuda ọse ne a ya gie ọmwa, ẹ i ra mwa ẹre. Agbọn. Agbọn wegbegbe. A, igho ne ọ mwẹ gbọvo lare na. Eo, eke ọkpa ne ima he la. Ezozo ni ka, ezozo ni do. Iyeke ne iran yo, iyeke ne I ghẹ yo. Ba mwẹ Osagie ne ovbi mwẹ, ba mwẹ emwi ne ọ sunu na. Baba, do sẹ ọfurre yọ. Do sẹ ọfurre yọ. Ẹ ghi zẹdẹ ma ne ọdafẹn, ẹki fagbua, ẹ ghi ma ne ọmwa ne ọ mwẹ igho. Mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ si okuo yi rre, Osagie. Baba da, go here. Bread ku wẹ ba? Mẹ bread, bread. Okay. Dọmọ. Bread aka. Dọmọ. Inu kpọ na ye the bread. Epa, bread na nọ. Ọghe ni wa ya ta. Ọghe na nọ. Ọ ma mu rre ni, ọ na vbe ini igho na? Ọ na 300. No, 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 no. Nọ kpa wọ. 500. Oh, I like that one. Okay. Are. Where's Oyo. Come. Dey ya gẹgẹ. Wẹ giẹgiẹ, a gie wa vbe khian nene ọ vbe te nẹ, wa wa wọ ma. Ẹ gba vbe ro ma. All right. Koyọ. Madam. Keep quiet. Mẹ no. Bia ya po wu. Mẹ. Apo. No. Are you mad? Are you crazy? Shut that nonsense. All right, no, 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 no. Ma gbo ya kini to mẹ apo. No. You shut up. You shut up. No. No, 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 no. No, no, no. Wait. Erriọ ya sunu ba. Uwẹ ye siẹn, uwẹ agree nẹ ba uwẹ rae. A khin wo okpia na na, egbe wẹ mẹ nẹ. Mẹ wẹ na wa call police na, police mu ẹ. Erriọ wa wẹ, my brother, vbene okpia na mwẹ igho sẹ ma na, a ma na call police, ọ do si ọvbehe. Why, hello? Brother. Brother loud. My seven wala. Okay, bye, bye. Nene! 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 Usunu mọ nẹ, nene! Epa, ide ya dẹgbe kọli, ya dẹgbe kọli. Wọ́n tó dé búrẹ́dì, ojú àgbọ̀n ṣe é rí. Ṣìnà, ọ̀dà fún gbẹ. Ìyá bí mẹ́. Ìyá bí mẹ́. Erriọ ma vbe ya sunu ba. Uwẹ ghi tie na, enu wẹ a green nẹ si wẹ wọ. Wẹ ghi to dẹ gbe do si. Original. Original. Iye oji. Ọwọ mẹ mian. Dino eju gha de ba ya. Ọwọ mẹ mi no mu o, la wo na mẹ wẹ mian mian. Ọdọ wẹ fiẹ. Ẹ siri mẹ wẹ ya fi abọ mẹ rẹ wa ni mẹ wuna. Adazẹ nọ ra. Iye! U ma vbe gu vbe una do ado apo viọ. Eh? Ẹ no ji kpu. Eh? Una wa wonderful, wonderful, una do do apo ri. Isẹ wa ivbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo yi. Mi, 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 wẹ. Eh, eh, mẹ ni ana. Mi. Wẹ mi sẹ si wẹ ri ọna na. Eh? Uni go na khin na. Sister, wẹ mi, ivbi Ẹdo wa. Mi, mi, lahọ, lahọ. De ya go shi, ẹdẹ kpa ghe nọ yẹn. Wa da vbe gbe ẹvbo na. Ẹ na isẹ, ẹ nọ ku wẹ ivọn. Gewe, gewe, imoto nu mu rre. Imoto kpọlọ sẹ, a funu du viọ. Eh? Emwi ne a ma sẹtin dẹ. Vbene okpia na wa mwẹ igho sẹ, ọ wa ra. Emwi ne a ma sẹtin dẹ. Ẹghẹ na, mẹ vbene ọ ye. Okay, okpia na ra ẹvbo yan, ma ne ghi mwẹ igho na, ma ghi ru. Mẹ ma ghi ru. Igho wa bọ mwẹ, my brother. Bọsi oyire. Baba, emwi ni ta. Mẹ ma ghi. I na wọ ghe ne ẹmwata, wọ kẹkẹ wẹ vbe a mu ghe gbe gbe gbe. Iye mwẹ mu sẹsẹ. A te vbe tọ ni, ẹ ọ yi ma gha re, wẹ na khin iyuẹ. Osagie na vbe ikhin mẹ vbe ẹkhui. Vbe ọ sunu na wẹ na wa gu mẹ na? Iye mẹ wa gu mẹ. Iye wa bọ, iran na tama mwẹ wẹ iran ko ba wa. Ovbi mẹ. Dọkpa nọ khin. Baba. Ọ vbe gbe ovbi mẹ vbe ẹvbo na. Vbe na kue mi? Vbe ọ sunu? Ẹ na gbe mọmọ. Baba, emwi ekhue nọ. Emwi ekhue, wa kere inu ẹre. Abu 70 naira ya wọ duri e. Ẹ mọ ba. Ito oghe a. Ubẹ vbe ekhue. Iye. Iye. Vbe ọ ghi rre abu 70 naira? Gẹmẹ. Ovbi wa wa gẹmẹ, ọ nọ rhie ukpo efa rhuan mwẹ. Ọ ma rhie rhuan mwẹ nẹ. Wa gba da kpan te emwi vba ni. Police na vbe do rre ye. Ẹni na rinmwian. Ẹni ma ta na ma rẹn gha ta. Iko gba yọ uhunmwu. Bẹghe vbene iran gbe yan. Sagie. Sagie! How? Sagie. Wa ne wa decide ye ne wa disgrace me vbe na Sagie. Vbe ọ rre abu 70 naira yi? Te I gha bọ nọ ya rhirhi efọn I tie emwa vbe ẹvbo, wẹ na viọ abọ gu mwẹ, tinted one as well. A viọ rre, ọ ma dọkpa yi, ọ ka khe ne obọ ẹre wan. Sagie. Okay, just look at yourself. De vbene 10 million ye wẹ du mu nẹ, Osagie, a na gbuẹ vbe na, ẹko a rherhe mwẹ, eh? Ọ ma guan, iwẹ owa na na ta ẹmwẹ ne iwẹ na guọghọ rhie 1 million ladian. Iwẹ na ya guọghọ owa ni Sagie. Na do apo rrie. Sagie. Help! Sagie, what I want is Sagie, what disgrace me, Sagie, Sagie. Baba, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. Adazẹ mi egbe ebi Sagie. Owẹ ne u wẹ si nọ. Dẹrẹ ne u wẹ si. Ọ rhie ọmwa ba fi. Ọ rhie ọmwa ba fi. Enu decide nọ ne uwa ye gbe ẹghian, u ye gbe ẹghian na Sagie. Sagie. Ẹ o kete mwẹ. Apo 70 naira. Hey, brother. Brother, me na hu emwi na. Eh? Wa dey carton of apple. You have the money. Me na hu emwi. Ye, me. Ya iwọ na, ọ gha bọ o. A yo kpe bọ yọ na. A disgrace no, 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 brother, I don't like it o. You see? Hey. Na, wa zẹ vbe o. Eh, wa nu. Emwi ekhue na khin. Mẹ ti ta lọ, gbe mẹ ne ya gbe mẹ bun gbe. Sa kẹ ti ta lọ. Hey! Gbe mẹ na gbuẹ eke nene 70 naira apple na, they no say. Hey, tu ya fan rhie ọghẹrẹ. Emi tie mẹ. Ọni sẹ. Ọkọ. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, na te durhie. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, iwe na te durhie. Mẹ ma ghi rẹn o, vbọ si oyire. Mẹ ma ghi rẹn o, emwi ne ọ si okhuo yire. Ọ wa da mwẹ o, wẹ ma miẹn wẹ ọ da mwẹ. Mẹ bẹghe na. Osagie. Ye, apple 70 naira. Toha! Itoha! Lare, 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 lare. Zẹgiẹ lare. Zẹgiẹ sẹ ne uwa ya dee. Doghe, doghe, doghe. Osagie. Apple 70 naira, Osagie doghe. Osagie la hin na. Hey! Iji, iji. Efe gba wo. Oruwa. Tie mẹ, tie mẹ. Tie mẹ, Zẹgiẹ. Zẹgiẹ tie efe gba mẹ, ghe ekhue, miẹn ekhue na, ghe miẹn ekhue. Ekhue. Ọmọ. Lare, lare, doghe ọdọ ne u te rhie rre. Doghe ọkpẹ ne u te rhie rre, wa mwẹ ghẹ Osagie. Ghẹ, ghẹ, apple 70 naira ọ do rhie. Apple ghẹ, Osagie, ọ ya do apple 70 naira kẹkan rhie apple. Apple 70 naira te do rhie. Akpọnmwẹ udazi ne ọ bọ uma ọdọ na. Osa wẹ si. Bẹghe ọdọ ne u khian te rọnmwẹ. U bẹghe ọdọ ne u khian te rọnmwẹ. Atakparakpa ne ọ gie oyi ne u khian te rhie rre zẹ vbe ọdọ. Osanobua wẹ si. Apple 70 naira. 70 naira kẹkan. Facebook. Hey. Iye. Hey. Send ẹguẹ. Eh? Iye Facebook wẹ na bẹghe na, wa nọ, nọ, nọ send ẹguẹ. Iran mu ẹyọ. Mẹ ne uwa ya ta ẹgẹdẹgbẹ evba ni. Sister, kpọnmwẹ Osanobua ma vbe brother Osagie o. Gẹmẹ, Tafia, vbe fẹ guan yi. Kẹ na te wẹ, kẹ na te wẹ, ọ nu na, ọ na dọn kpẹ. Yi dẹ, you see. Ito a khian wẹ nọ dọn na. Emwi kere gha sunu wa na. Tohan, tohan. Emwi a gha sunu na, to na dẹ, na ghi na, na ghi na se lawa, lawa. Wa da mu na wẹ. Sẹmi a ye, sẹmi a ye. Sẹmi a ye. Mẹ vbe kun Osanobua ghẹ, u ma rri, u ma rọnmwẹ. Sẹmi a ye bọ kan mẹ, bọ kan mẹ, bọ kan mẹ. Iwẹ mu lẹ mẹ. Tohan, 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 tohan. Bi a mẹ ni ya, tohan, ọ da mẹ afẹ. Iwẹ sẹ Sẹmi a ye, bọ kan mẹ, sẹmi a ye. Ẹgui mọ. Sẹmi a ye. Ẹgui. Wa ghẹ nẹ rhie. Mẹ, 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 mẹ. Mẹ wẹ, mẹ wẹ, mẹ wẹ. Wa mẹ check uwẹ wẹ, ọ vbe a ru uwẹ wẹ. Kọ. Iye. Ọ na bu ẹkan. Osagie. Apple 70 naira. Ah. Osagie ni mẹ. To apple 70 naira rhie. A te wa yẹn egbe ne ọmwa ni. Wẹ ọ sunu da bu ẹre na. Mẹ ma ghi rẹn o, ọ da mwẹ o. Ibo ne wa gbe mwẹ ha. Ibo ne wa gbe mwẹ. Iwo Osagie, Osagie lẹtẹ gie mwa agbọn o. Mẹ wo Osagie, Osagie lẹtẹ gie mwa agbọn. Mẹ wo Osagie, Osagie lẹtẹ gie mwa agbọn. No, I go 70 naira. Let me do it on Facebook. On Facebook. Ọna ọ yi na gba ẹre. Irẹ wẹ sẹ ghẹ. Iran ya mwẹ popular. Danmwẹ. Mẹ na te yi igho ghe. I khian ni ibiẹka ghi ye kpobọ lele. Nene. What's new? Miẹn ne u ghẹ, ghẹ, miẹn, ghẹ Facebook, ghẹ miẹn agba ẹmwa. Wẹ vbe rre vbe? Awa, vbọ na khuẹn emwi na yi? Iye mwẹ, nẹmwẹ. Ọni sẹ la, o wu la. Vbọ ni a khuọn ni sẹ ne wẹ ta yi? Ọmwa ne ọ wa duọ nọ na, igbagbọn wẹ egbe ọkhọ wẹ. Wẹ a so ba vbe. U wa yeye. Ọni sẹ vbe iran ru na, emwa wẹ ni popular, wẹ a ta lọ. Iyobọ vbe rẹ ye mẹ. Iyobọ iran ye o. Wẹ na hu iyobọ ne ọ ma ma ẹnẹ. Ẹ tu wẹ mu ẹghẹ mu efun fi otọ, wẹ ghẹ enu wẹ ghe miẹn agbọn ni lele. The person wrote 70 naira, tie emwi ọvbehe ne ọ gbẹnnẹ, ne ọ gbẹnnẹ. Wẹ a tie ọnii wa rẹn wẹ imẹ ye na emwa ne ọ nẹ bi. Iye. Ẹ o, mọ da mwẹ. Ah, ena bun gbe nian. A ra agbọn, a ra ẹse, ẹ te kpẹ imi. Iye. Nẹ mẹ ọni sẹ, wẹ vbene iran ye vbe Facebook. Emẹ so a wa comment, iran wa comment vbene a miẹn wẹ agbọn na họn wa sẹ du fo mwẹ. It's okay, they really did not do anything. A popular and with a popular. Ẹmwẹ ọni sẹ, I gha ye ẹmwẹ na rhie gbuẹ. Inu emwa ni ye egbe vbe ọnii na nẹ. E Facebook a gha. Inu emwa ni ye egbe vbe ọnii na nẹ. Ekhue a yi ghi mẹ ladian. Amwẹ ya wa ladian. Ẹmwẹ ọni sẹ, ọni sẹ. Ina ya gberra. Mẹ wẹ vbene a vbe do ẹmwẹ dẹdẹ, ọ vbe fo nẹ. Igbe ni live channel to you, na ma the first thing I saw. Ni na wa wẹ, ma wa gbọn wẹ 70 naira apple. Egi a wo ni wu. Ọni sẹ, ọni sẹ, eri oye. It's okay, man, it's okay. A te ni na ya nẹ kẹdo, a rọ gberra nẹ. Eh? Okay. Ne uwẹ na da la Facebook, na ma vbe pump up. Ẹvbo ya vbe upload gberra ẹre vbe nẹ. All right. Lahọ, lahọ. Oh, yeah, I don hear. Edo a ho yo vbe ya na. A ra agbọn ẹre ọse. It's okay, man, honestly. It's okay. Ma vbe khu emwi na, emwi ke wa sunu kherhe, avbe smartphone nọ ladian na tie mwẹ. Ọni sẹ, edo a ye ẹmwẹ na rhie gbuẹ vberriọ. Ọmọ ne ọ vbe wẹ, emwi tobọ irẹn wẹ agbọn wegbe ọ khin, agbọn wegbe gban nọ. Nẹ mwẹ, lahọ, lahọ, yan ma mwẹ. Yan ma mwẹ wẹ. Ọ vbe de nọ ni khin na. Yan ma mwẹ wẹ, u ghi de emwi. A ma wẹ te emwi khian wo yọ. Wẹ worry, a gha dẹlẹ emwi ya gue. Kemwi kemwi ne u rhie a gualọ, a gha dẹlẹ gue. Ena i rre miẹn a i wẹ ne imẹ ghi ru na, efa na na ya la imẹ gbe rre. Ẹ te gha wẹ. Ya vbe wẹ ne I ya miẹn. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, na te durrie. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, iwe na te durrie. Mẹ ma ghi rẹn o, vbọ si oyi rre. Mẹ ma ghi rẹn o, emwi ne ọ si okhuo yi rre. Ẹ ma wa je na o, Pastor. Mẹ na khian ẹ. Ẹmwẹ rre ne ọ ni fo mu mwẹ. Osa ne imẹ ga, mẹ ya ẹre igho te sufure ye ẹvbo na. A sufure ya, ọda vbe mẹ ọna lero. Eni Jesu Kristi nọ ye ma. Makasadaba, lekema, lekema. In the name of Jesus. Amen. Baba ma kpọ wẹn ma ro wẹ. Ke ẹtin ne u ye ni ma kẹ na ma ya sẹ ẹdẹ nẹ na. Isẹ. Baba, ogie owa na ma mu ẹre ye obọ. Isẹ. Eni ke kpọ wẹn ma ro wẹ zẹ vbe ẹtin ne u rhie ne ma ya rre ma vbe ọghẹ na. Ma kpọ wẹn ye ogie owa na. Baba, emwi ne ọ sunu owa na, I do mu ẹre ye obọ. Irẹn u ka wẹ nẹ, wa dẹgbe ẹtin ye wẹ. Eni Jesu Kristi nọ ye ma. Iye, Osa ne I ga, mẹ mu ẹtin yan, irẹn vbe ẹtin wẹ, ọ ka wẹ nẹ, a ma ẹtin dẹgbe wẹ. Sokpan ọkpa ghi nọ, wa u rhie a de church, u rhie a de church, u rhie igho kherhe, just 30,000 naira, u rhie rre. Like four candle, a ya winna yan rẹn. Ọfo. Ọfo. That is church. Baba mi awo, 30,000 naira. Okay, four candle. Mama. What's the pastor? Yeah, pastor. I te rhie phone mwẹ rre ban, vbe te imẹ ni si a church. Ya yọ lele wẹ rre, pastor. No, we no get say. Pastor, ya yọ lele wẹ rre. Maybe ti ko si a church. Call any guy. Maybe we me. Ọ ya yọ lele wẹ rre. Ọma, ti di number nu. 080 55 06 2515. Okay. Ọ yọ. Ah, Pastor, uwẹ rẹ phone yọ a? Wẹ switch off. I te de phone mwẹ yọ. Network, network, yeah. Maybe network, no, network ma ye ẹvbo dia. Ẹ nọ ye. It's a church, maybe ọ gha rre church. Ye, ẹ nọ miẹn o. Just 30,000 and four candle. Idobo rọ. Awful. Wẹ sẹ. You are in Jesus' name. Amen. Nẹ, ọ vbe nẹ, ọ ma vbe rre. Are you mad? Iyo bẹ nọ, enu bi ọ kan ta. Ma uwẹ gba gbia. Oh my God. Ẹ du rhie nian, na mẹ na rhie. A pastor na rhunmwuda obọ na dee, a rhunmwuda imọ na dee. A man came because of me, and I lay, I was in the spirit. Mẹ ho, vbene ya fi emwi. Ọni sẹ ne uwa ẹre. Iye mwẹ ma ta ọghe zọbọ, wẹ ne ma na bọ, wẹ ma bẹghe phone. I te miẹn phone, a na nu wẹ Bible. Agbadọ ẹ. Ekhue, ọ khian mu uwa ya vbe phone, because I'm very sure we pastor as a church, ọ miẹn phone ni. Mẹ te bẹghe na rhie. Keep quiet, ma rhie miẹn, ọ wa tua gbe. Ọsẹ nia, ẹ ti ma gbe. Iwo Osagie, Osagie lete gie ma gbọn. Osagie, Osagie, Osagie lete gie ma gbọn. Osagie, mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ ghi si oyi rre. Iwi mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ ghi si oyi rre. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, na te du. Ye mẹ ke Osa ne na wẹ ye mẹ re. Emwi ne a ma sẹtin dẹ, iwe na te du rrie. Mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ si oyi rre. Ọkpa oko nẹ bẹghe baba. Baba, ye mẹ rre ne u ye igie uwa mẹ rre. Ke si mẹ ye da mwẹ baba. Imẹ ke ne iran la mwẹ rre baba. Fẹ mwẹ baba. Ya mi ọ ma gualọ. Baba, u la wo, keke ne emwi dan na ya ke gbe ma. Bẹti Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, gie ya gie. Gie ya gie mwẹ baba. Ẹtin ne ọ ghi lu ẹre, ne ọ ya tu emwi ne ọ ghẹ rrie baba. Baba, ne uwẹ gie, ne uwẹ gie miẹn ukpẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Baba, I mu ọgua mwẹ yọ, I mu ọgua mwẹ yọ. I mu ọgua baba ne u na wo. Kọmwa kọmwa ne a ghi wo, ne I ye wo, kene imẹ ne ọ gha ru, kene I tobọ irẹn ru, baba ne baba, I mu ẹjọ baba. Baba la, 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 baba. Ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ. Ẹsẹ vbe a re, ẹsẹ vbe a re, baba, baba, a do lẹ gbinna wẹ, baba, a do lẹ gbinna wẹ, a do lẹ gbinna wẹ, baba. Ifẹkua, ẹghi zẹdẹ ma nọ ọdafẹn. Ẹki Ifẹkua, ẹghi ma nọ. Osanobua ne ọ rhirhi wẹ. Osa. Sokpan, ọ ye mwẹ wẹ ju ẹse. Ẹdẹ ye ẹse yeye. Vbọ sunu? Osa. Efa nọ, efa wa rhie ukpọn rhu ma vbe owa mwẹ. Efa ya rhuan wẹ. Pastor, I ma ya ẹtin tama wẹ. Sister Mercy, gu mwẹ guan. U họn emwi ne egbe uẹ ye, ẹ i viẹ, u hanmwa. Ekhue na khin, ekhue na khin, ne gia ta. Wa sẹ owa Osa, ẹ i miẹn ukpa ne gia ta vba, gu mwẹ guan. A wa mwẹ. A wa mwẹ, a wa mwẹ nọ. Ma wa wa ẹre. Ẹ ti mẹ miẹn vbe ẹre. Ma vbe mẹ ti vbe, emwa ni kẹ vbe. Osanobua wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ. Ah, a wa mwẹ. Ẹ wẹ emwi ne mẹ ti dẹ nọ, emwi ne ọ mẹ ti wa sa yi nọ. Igho ni kue vbe a gu ẹre vbe ẹkpo. Sokpan ọkpa nọ gha miẹn, ọ rrie. Jesus. Iba emwi ne ọ sunu, iba emwi ne ọ khian easy. Ọ gha miẹn, ọ ghi rrie. Pastor, ne ọ ghi wa da mwẹ sẹ vbọ wẹ, ọ wa fi imoto ladian, ibeleka wa ru lẹlẹlẹ ghe. Ya tie ojọ nọ na, ojọ nọ na, ojọ nọ na. Wa ru lẹlẹlẹ imoto ghe. Emwi ni kọbọ nọ, ọ rrie. 100 naira nọ, ọ rrie. Kigho kigho nọ rere a khin, ọkọ ya rrie fi ẹkpo. Ojo, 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 agbọn ghi mu ẹre. Mẹ emwi ne I wa gbọn ẹre, baba. Sister Mercy. Eleghughu ọmọ de va. Ọtẹn mwẹ, iwinna sunu. Udikpa khian bu emwa fi ma. I khian vbe owa. I gha rre do mu ẹmwẹ ye Osabọ. Kẹtin kẹtin ebiebi ne ọ ghi rre owa ni, ya ghi rre Osa giẹn ya. Ẹmwata, pastor, wa rre? That's the thing wẹ. Ẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, pastor, wẹ sẹ. Ẹ tu. Wẹ sẹ, pastor. Ayo wa kan wẹ sẹ. Pastor ẹrọ. No. Like that. Ime wa ni me gina. Mo pa wa ni me. Phone ni ni. Ya pastor la. Pastor, egbe wọ mwẹ nẹ. Na wa mwẹ wa vbe do na, ọna wa ekhue nọ wa sẹ. Ikpolo tota ga ban, ẹ na miẹn phone na. Ọ wẹ irẹn ma rrie, e pastor gha vbe ye, ọ wa rhie phone na die owa na. Ẹ yọ Sister Mercy, zẹgbe, emwi rre ọmọ fo wọn. Brother Sergey, emwi ne ọ sunu na, effort wẹ. Anytime I close my eye, I always see your mother. You a problem in me. Ọmọ mi yọ na, wọ́n yà mí lè bá sẹ́kọ̀ọ́ yẹn. Ẹ wo, ṣùgbọ́n. Ẹ ba nẹ, owo ye. Ọmọ mi mú dada. Iye. The problem na fi na ọtọ na. Obi ju ọkọ. Eh, brother Sergey, nene ju ẹ, iyo ni mi o. Iye. Iye ọrọ wa. Iye ẹrú wa. Iya, mami, iya, ọ. Mama. Pastor. Iye. Iye wa. Iwẹ Osagie, Osagie lẹte gie mwa agbọn. Osagie, Osagie. Iye, the witch pastor. Osagie lẹte gie mwa agbọn. Iwẹ pastor mo na gbẹ. Mẹ ma ghi rẹn o, vbọ ghi si oyi rre. Iwẹ mẹ ma ghi rẹn o, vbọ ghi si oyi rre. Osagie. Madam Bewa, wa ye ji mi sunu vbe ẹdẹ ne ọ la, ne ọ kẹn mwẹ evbare. Ne ọ kan mwẹ evbare. I ma mwẹ rhọkpa o, de ne ọ kan mwẹ evbare. Pastor, la iguale, iguale na rhọkpa rhọkpa. Ọni wa sẹ, ọni wa sẹ. Wa kan mwẹ, kan mwẹ evbare. Osanobua ne ọ ru imẹ, ọ sẹ ne ọ ru uwa agbọn. Owo ni kan ne Osanobua ne ọ tuorre yan wẹ a. Ogie ne ọ lele pastor o, ọ kan mwẹ kan wẹ, imẹ wẹ e. La do sẹ ọmọ wa wa o. Ẹ sẹ ọmọ wa wa. Hi ogie mwẹ. Iye de nuẹ van ba. E pastor rẹn wẹ dẹ. A rẹn mwẹ dẹ. I ma wẹ mi lọ. Keep quiet. You not tell me now. Why should they shout? I don't mean mu le wo nu you bu family ata. The pastor know me before. Eh? I been know am before. Then wait for banana. Oh, hello. Ah. Iye, e pastor ma kẹtẹ mẹ gbe. Ọ ma gbe o, ọ i ghe ọ ma gie. Ọwọdọwọ ni, ọ ye nọ si. Iye nọ ta wa rrie owa, wa rrie owa ya mẹ. Because ya ibu ye do a nọ. My mother, why I trust? For the second time, e pastor bi na, for time na, e pastor no ka na, ọ wẹ ni ba ye. Ẹmwẹ evbare, wa guan. Ẹmwẹ evbare, wa guan. I said, you keep quiet. Wa guan. Ya guan, ya guan. Guan, guan, guan. Yes. Ni mẹ ye na wẹ like. Don't, Guan, guan, guan. Ọ wẹ evbare nẹ, epa fo wẹ evbare nọ. The other one said, iye mwẹ nọ. Irẹn wẹ evbare nọ, iye mwẹ nọ. Talk. I can't wait. Guan. Wẹ guan. Ẹmwata nọ. Ẹghẹ ne uwa na ye giẹgiẹ, vbe iye Osazẹ da wu. She's not saying anything. No, ẹ ka ghi ye mọ khin. Wẹ guan. Erha na do wẹ ne Osazẹ sẹ wẹ. A khian gie Osazẹ ọ ghi tie. Uyinmwẹ ọ khian vbe rri evbare. Osazẹ ọ tie, ọ si Osazẹ sikẹ egbe sẹ wẹ. Ena wẹ vbe a gha ru, erha wẹ mwẹ wẹ. Ẹdọkpa i rre. Osazẹ, ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ, eha owa mwẹ ghi wẹ mwẹ sẹ vbe owa na, ọ ma ghi wẹ mwẹ Osagiẹmwa agbọn ne ọ vbe wẹ. Gu wẹ, ọ tie vbe emwi hia. Ke na kpokha rre vbe ne ojojo khian gha khọn. Ọ ghi iran gha khọn wẹ, u gu dẹghe ne ẹre fia owa. Ọ tua kpe, ọ tua kpe. Osazẹ, Osagiẹmwa agbọn. Wa do rhie evbare lẹ nẹ. Wa rhie wa lẹ na. Wa ya ẹmwẹ nọ khẹ ma ẹ. Imẹ ẹmwẹ ne uwa wẹ mọ ẹ. Iye wa vbe gie abe yọ. Gbẹmi ọghuẹ. Gbẹmi ọghuẹ. Wa rhie ẹdẹ isa mẹ o. I na wẹ Osazẹ gha rriọe, ojoji gha khọn ẹn, ẹghẹ ne erha ghi wẹ mwẹ, ọ do wẹ mwẹ uwẹ sẹ. I ma emwi ne ọ i sunu vba. Iye, wẹ ọ te wọ na, wẹ ne imẹ wa ya zẹ iye. Iye rre na. Gbẹnu. I na wẹ evbare Osazẹ na. Vbe ọ rẹn na. I na mu Osazẹ, Osazẹ do sẹ mẹ igho ne ọ rrọọ na. I na wa mu Osazẹ a. I na wa rrọọ ẹre. Ah, Osagie, ọna bun gbe, I i sẹtin rhie fo, wẹ miẹn ọna ni mu wẹ. U sẹtin rhie fo? Ẹ, wẹ ma dẹghe vbe ọ bun wẹ, I i sẹtin, wa gbe mu a, wẹ miẹn ọna. Mu ni mẹ, I khian sẹtin rhie ọna fo. Ọ wẹ sẹ ghe, ọ te wa vbe gbe mẹ. Ẹwẹn wẹ wa rhie egbe, mẹ wa rhie egbe. Ọ wẹ na te gele bun sha. Wẹ a te kue ya kugbe, ẹ te mẹ wa ghọghọ. Wẹ vbe va ẹre. Iye mwẹ, a ye vbe va ya gu ẹ. Ma. I don't need to see the hero. Iye, wẹ sẹ, wa kakabọ hia. Emwi ne u mwẹ bẹghe ne ibiẹka ya ikpobọ rre mwẹ. My mother tried now. Why iye wẹ sẹ? Why ya? My mother is still, ọ gba de guan. Guan. La ya, iye, wa hia. Wa hia vbe gbe mwẹ. La gu iwe ne ra mieke na wẹ ne wẹ. Ọ ma su fo wẹ. Rhunmwuda wẹ, obọ ọmwa do Osanobua rrie emwa ni, inu ya ya mwẹ rre. Madam, unu na wo, ọ i te Osazẹ, te Osagie, u te egbe ba ẹre. U te na, tama iran fẹfẹfẹ, u gbe arọ. Wọn a, madam, wọn ni khare. Gaga ne room. Oya, everybody bow down your head, let's pray. Ini Jesu. Osagie. Osagie. Wẹ mu wa mẹ ti do zẹ na ya fẹ. U na ya tighi mwẹ owa wa, Osagie. U na ye owa mwẹ, u na ye odukhunmwu, u na ye ototọ, u na ye ototọ, u na ye odukhunmwu. Wa ghe vbene wu Osazẹ yi. U ma rẹn mẹ te ta ọmọ nian. Rhunmwuda, ifo aro ne a ya ru okhọrọ ọkpa ne ọ tọn mu irọ, Osagie. Osagie, ọ wa si ena ye uwẹ egbe vbe ọ zẹ vbe ruẹ wẹ avbe oruku ne u na, Osagie. A wẹ mẹ guguan. Tanu viẹ yi. Wẹ na mu eva kuẹ ne u viẹ nẹ. Ẹmwẹ la wowo. Ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ. Ẹmwẹ ọyìn ni. Ohuẹ ne u si ẹtin vbe egbe. Ye la ya bọ mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ. Wẹ ghẹ, ẹ i mu ovbi Osazẹ. Na do wẹ vbe Osazẹ sẹ Osagie, I na do le evbare na rhie emwi yọ, I na mu ne Osazẹ, I na wẹ ne mẹ ke na ra yo yi. Ọ i gha ra yo yi nẹ, ne u miẹn wẹ ne ke na i gha ru ẹmwẹ ọnrẹn. I ma rẹn ghe Osazẹ, Osagie ghi rhie evbare ni, Osazẹ ma ghi rhie ọe. U bẹghe ruẹ nian. U bẹghe ghe irhi ne a ya si ẹkpo, egbe ọmwa, a ya si. U khian ghi ru nene emwi nian, Osanobua ke ọdudu akpama, ọ na fi ẹvbo rhie ye obọ, u na do ya lọghọ owẹ. U na do ya owẹ khian, alẹkẹ u na ya khian go. Osagie ne ọ ma rra dẹ, Osagie ma rra dẹ, ọ na ghi khian ne ọ ghi duli ikun emwi viọ vbe idunmwu. U na ghọghọ yọ. Han? De ẹdẹmwẹdẹ vbe owa na ye Osagie? Osazẹ, kevbe uwẹ Osagie, de ne imẹ ye obọ da mu vbe ọdẹ. Ẹ obọ ọkpa ya mu uwa hia. Emwa ni bun vbe idunmwu na te iran ghi vbe ghi ma wẹ a, wa ma bẹghe vbene iran ye. Ghe emwi iyọ ọkpa ma si. Ne a ya gọ vbe aro ghi ta na, iye Osazẹ ke do wu vbe owa na. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ wẹ khọ a. Ra nene Osazẹ tobọ, wẹ vbe gie ọmwa odọ ma yo a? A? U na gie ọmwa owa ne ọ ma yo? Ghe wẹ nian, ghe wẹ, wa ni ikpian obọ ọkpa da vbe ogieva, eneni kẹre, ọ i fi egbe werriegbe, ọ bu wẹ gha dee. Osagie na ye igho ghe, a kpeghe vbe idun, ọ na khian ne ibiẹka ghi kpe, kpe, kpe we vbe idun, rhunmwuda emwi ne u ye obọ ruẹ si. Wa rhie mwẹ obọ tẹtẹtẹ, ọ khẹke ne a gualọ otọ ẹvbo Osagie, I lele uẹ, I mẹ ghe emwi ne ọ gbe kẹn ru ekẹn. U bẹghe wẹ, vbene do ta wẹ, oyi ne ọ rra ma gha guọmwa gualọ emwi ne ọ wi, a miẹn ọẹn. A miẹn ọẹn. Wẹ. La ọ ya bọ mwẹ o. Osazẹ, ya bọ mwẹ la o. Lele lọ. Ẹ mọ iya. Ẹ ine. Ohuẹ ne u si ẹtin oyan na lele, ọ khian iya. Sẹ ya ọvbokhan. Osagie ya bọ mwẹ la o. Ẹmwẹ mwẹ. I wẹ ne ra vbe ke na wẹ mwẹ wẹ. Mercy. Wẹ na mu eva kuẹ nẹ. Ya bọ mwẹ la o. Wẹ mu eva kuẹ nẹ nu. Wa ya bọ mwẹ la o. Ukiokio wa khin, to si ọkpọ na la. Ukiokio. Osazẹ ya bọ mwẹ la o. Ẹmwẹ mwẹ la o, ya bọ mwẹ. I ma emwi ne ọ la vbe orhiọn. Ẹ wo kiri bi nẹ. Yọri sẹ, Ṣe. Ye, u ma te yin da mẹ dẹ na miẹn wẹ ẹ wo biẹ mwẹ. Vbene ọ na si ruẹ, papa rẹn, yabọ. Yabọ mwẹ vbe. Ẹfọguẹ! Ẹfọguẹ! Osagie! Ẹfọguẹ! La yabọ mwẹ la wo wo la. Ẹmwẹ mwẹ. Usọmọ khian la. Yo, yo, emwi na wẹ na ya wa kpa ọkọ na do gie ose. Bẹghe ni. I na si ẹko ya kẹ ẹgbọ. Yo, wa la wo wo, wa yabọ mwẹ, wa la wo. Wa la wo wo. Owẹ ne ọ wẹ si. Owẹ ne ọ wẹ si. Ọmọ egbe ọba fi o. Owa ọ ke mu ẹse ye ẹkpo, aghian o. Erriọ nọ, owa ọ ke mu ẹse ye ẹkpo. Owa iyuẹ ke mu ese lele ọvbe nẹ. U ma rra dẹ. Owẹ, ne owẹ si. Owẹ ne owẹ si. Ọ mu egbe ọba fi o. Owa ke mu ẹse ye fo. Osagie na wo uwa ya fọ mwẹ lahọ. Vbene imẹ sẹ vbe ẹvbo na, Baba, I ye obọ mu igho. Dena si eke vbe uwa. Ẹ ọghọ vbe imẹ. Eye evbare gualọ. Awa, iye dan biọ. A vbe miẹn oyi, a vbe miẹn ne ọ vbe do 10 million naira. Eso rọ 20, eso rọ 100 million. Ne I do mu. Ọmọ ọghe mwẹ na lugha. Alimo. Saẹwẹ. Ebrẹdi. Eswiti. Efone ne ọ ma vbe sẹ 3000 peso. Mẹ gha do rrie. I wa fi imọto mwẹ wa la street eso. Ibiẹka ne giẹgiẹ. Ya gbobọ lele mwẹ. A gha tie mwẹ oyi Alimo. I ma rẹn wẹẹ, iye ne uwa bi mẹ, ọ wa gu mẹ na ya. Rhunmwuda ẹre, rhunmwuda nọ. Deghẹ, see, eh? Ma. Osagie, ọni sẹ, ọni sẹ, a rhe ne te na ta na. Iye ọmwa, ọ iye ọmwa. Sokpan, wa ye vbe ya bọe. Dian ọra gha na. Wẹ kia gbe. Ẹ, o, mwẹ. Ẹ tu wa wẹ ne ya bọe. Ẹ, o, ghi, wa ya bọe. Baba, ẹ tu wa wẹ ne ya bọe. Ẹ, ya bọe. Ya bọe. Ẹ, erriọ nọ, iye ọmwa, ọ iye ọmwa. Ye yi do mu mwẹ. Enọ khẹke ne u gha ghọghọ yi na miẹn wẹ. Ẹtin vbe oyan na ya fẹ ne iyuẹ si iyuẹ gbe. A do miẹn otọ ẹre na. A do miẹn otọ ẹre. Ẹdẹ ne a miẹn otọ ne ọkpọkpọ mwa, ese ne ọ khua, ẹ a zọ ẹre. Ẹ ku egbe ọ ghi muẹn na nian. A mẹ ya do gbọnrẹn rrie okaro. Erriọ nọ. Oyi Alimo ni bẹka i tie mwẹ ghi vbo. Emwi kherhe ni khin. Emwi kherhe ni khin, Osagie. Ugbẹn mwẹ, ukamuka la iyuẹ egbe nẹ nian. Emwa hia gha vbe họn vbe idunmwu na, ya sẹ eke ne emwi hia na sunu wẹ, iyuẹ ye dan ne ọ biọ, ghe ọ si iyuẹ egbe. Emwi etẹn mwẹ wọn la, iran hia vbe họn obọ mwẹ. Ọ fo, ọ fo. Iwe ya bọ rẹ. Ah, Osagie. Wẹ, vbene u ya tie owa ye obọ. Ah, ẹ tie ẹ wa de yi. Ẹ ye ta wẹ, ẹ gba ẹkpẹn ne ọ mu. Ọba gbe ma aro ba, ọ na mu ọkẹ ba ni. Osagie, Osagie, lete gie vbe agbọn. Mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ ghi si oyi rre. Iwi mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ ghi si oyi rre. Darling, ere gha ye ma die. Ọ si mẹ ni ye ma na ye. Well, I'm a responsible man. Guys, mẹ a vbe khama ikpia do. Vbene a flex a pregnant woman. Wẹ sẹ. Pregnant woman. Wẹ sẹ. Wẹ kevbe ne a ba rrie ẹvbo, ọga nọ. You can say that again. Honey. Mommy. I need to go home. Ayo. Isha, toilet nọ rre wa, ya wẹ 20 naira. Choose nọ rre ya họn. Koyo. Aye mi egbe. Sagi. Ite ghi miẹn wẹ. I ghi miẹn wẹ. Osagie. Iwẹ Osagie, Osagie lete gie emwa agbọn. Osagie, iwẹ Osagie, Osagie lete gie emwa agbọn. Osagie, mẹ ma ghi rẹn o, vbe ọ ghi si oyi.